Caranya stop menonton video sendiri apapun ceritanya Kalau hanya untuk mengejar jam tayang Ujung-ujungnya mempersulit channel kita sendiri teman-teman ya Apalagi setelah dimonetisasi semakin pusing tentunya Bila mana ada yang berpendapat Itu kan untuk mengejar 4000 jam tayang dengan cara cepat Agar dapat monetisasi Terus setelah monetisasi siapa yang menonton? Membangun komunitas dengan cara memberikan yang terbaik Like, comment, subscribe, aktifkan lonceng, share bila mana konten video memuaskan jadi tidak ada bosa basi metadata thumbnail menyesatkan menggunakan judul thumbnail atau deskripsi untuk menipu pengguna sehingga salah mengira isi konten ini pantangan sebagai kreator di youtube ya teman-teman assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh izin teman-teman berbagi ini untuk kita semua ya Channel tema apapun yang membuat konten sesuai dengan hobinya, apakah variasi durasi video disukai oleh audiens, sebagian besar menyukai variasi durasi video, ya, salah satunya sebagai pilihan sesuai dengan materinya. Disampaikan kembali agar tidak memaksakan membuat video dipaksakan untuk panjang, karena audiens akan merasakan itu. Teman-teman, ini salah satu faktor penyebab kenapa video kita ditonton sebentar solusi alternatif yang dapat dilakukan diantaranya gaul di samping menonton video teman-teman salah satunya juga hadir di live streaming untuk membangun hubungan emosional yang baik membangun komunitas dengan cara memberikan yang terbaik like, comment, subscribe, aktifkan lonceng, share bila mana konten video memuaskan jadi tidak ada bosa basi tips sematkan komentar teman-teman ya izin saya bacakan cepat ya teman-teman tandai komentar untuk penggemar anda dengan menyematkannya ke posisi paling atas di bagian komentar di perangkat seluler penonton mungkin memperluas bagian komentar untuk melihat komentar yang disematkan anda dapat memilih menyematkan komentar sendiri atau komentar dari penggemar selebihnya bisa dibaca sendiri ya teman-teman di layar tentu saling menguntungkan ya teman-teman kenapa komentator mendapatkan peluang untuk dikunjungi oleh audiens yang menonton video saat itu penerima komentar telah terwakili oleh poin-poin overview dari isi videonya mengapresiasi extra effort dari komentator yang meluangkan waktunya untuk mengetik isi komentar tersebut hilangkan kesan egois lebih baik membangun hubungan yang erat dengan baik yaitu bergaul Menjaga kualitas konten dengan upload teratur akan memberi kesempatan banyak waktu untuk mendapatkan momen terbaik, akan mendapatkan banyak waktu untuk persiapan, dan seterusnya. Menghindari kejenuhan dengan upload teratur akan memberi kesempatan dan banyak waktu untuk mendapatkan ide atau inspirasi Waktu istirahat yang cukup Tentunya konten video akan memberikan lebih manfaat buat penonton Bukankah algoritma Youtube mengikuti kepuasan audiens? Ketika audiens melakukan penelusuran dan pencarian dengan mengetikkan kata-kata sesuai dengan yang dicari Selanjutnya akan tampil banyak video yang terkait Inilah fungsi dan peran dari judul dan deskripsi yang telah digunakan di video. Akan sangat membantu ketika menggunakan judul dan deskripsi yang relevan dengan konten video agar audiens tidak tertipu. Performa video menjadi faktor utama tampilnya video pada posisi lebih atas di beranda penelusuran dan pencarian. Demikian juga video yang baru saja diupload sementara akan tampil di atas. Namun ketika tidak didukung oleh performa video yang baik, maka akan ber bergeser ke posisi bawah dan bahkan tidak ditampilkan dalam penelusuran dan pencarian. Teman-teman, coba gunakan alternatif solusi terbaik seperti berikut. Perhatikan penonton lama yang kembali ada berapa. Grafik jumlah penonton baru seperti apa. Yang pada akhirnya kita akan memahami siapa penonton setia kita sebenarnya. Faktor-faktor eksternal yang mempengaruhi performa video channel kecil. Minat topik dari audiens yang senantiasa berubah-ubah berkompetisi dengan channel besar yang satu tema maupun channel besar lainnya. Yang ketiga, tren musiman. Tiga faktor eksternal tersebut sangat berpengaruh terhadap performa video channel kecil. Di fase ini, banyak youtuber-youtuber pemula channel kecil yang merasa gagal. Seharusnya, direspon ini adalah tantangan, bukan sepenuhnya hambatan karena bisa juga keliru dalam memilih tema channel. Salah satu indikatornya bisa karena banyak kompetitornya. Saran solusinya tentukan potensi bahan materi konten video yang mudah didapatkan ya teman-teman dan ada kemungkinan besar berumur panjang. Intinya yang sesuai hobi atau profesi atau kegiatan rutin. Channel ini pernah punya pengalaman kesalahan yang cukup fatal ya. Tema konten video campuran mengabaikan segala dan penyesuaian channel, mengabaikan fitur YouTube, sering dibagikan di sembarang medsos. Akhirnya tiba saatnya kebingungan harus bagaimana lagi. Menggunakan strategi video ditonton sendiri, tentu kita harus mempersiapkan memiliki banyak akun cadangan. Seberapa mampu membuat akun sebanyak-banyaknya? 10, 20, 100, atau 200? Atau bahkan ribuan akun menyisihkan waktu lebih banyak dalam sehari semalam. Padahal kita paham bahwa kita maksimal memiliki 24 jam. Harus memiliki peralatan yang memadai. Berikutnya memiliki tenaga mesti super luar biasa teman-teman ya. -teman. Cuma pertanyaannya sanggupkah waktu istirahat tersita Hanya untuk mengejar jam tayang dengan menonton video sendiri Tertangkapkan teman-teman maknanya Setelah dimonetisasi ketawa oleh sistem YouTube video ditonton sendiri tentunya ini pekerjaan sia-sia ya teman-teman sarannya stop menonton video sendiri apapun ceritanya kalau hanya untuk mengejar jam tayang ujung-ujungnya mempersulit channel kita sendiri teman-teman ya apalagi setelah dimonetisasi semakin pusing tentunya bila mana ada yang berpendapat itu kan untuk mengejar 4000 jam tayang dengan cara cepat agar dapat monetisasi terus setelah monetisasi siapa yang menonton untuk apa visibilitas dibikin publik? Bagaimana dengan strategi saling subscribe? Agar aman, menonton 3-5 menit baru lakukan subscribe. Berlanjut komentar minta di-subscribe balik. Ketika tidak di-subscribe balik, cenderung untuk melakukan unsubscribe. Itu manusiawi ya teman-teman, tidak ada yang salah di situ. Namun persoalannya adalah, akan membentuk pola pikir kita menjadi tidak berkembang, apalagi dilakukan terus-menerus menjadi tidak produktif dan tidak kreatif waktu kita, pikiran kita, konsentrasi kita hanya untuk memikiri subscribe kah? unsubscribe sarannya stop saling subscribe kalau hanya untuk menambah jumlah subscriber apalagi yang subscribernya sudah di atas 300an pikirkan juga teman-teman ya setelah dimonetisasi apakah tidak semakin pusing? apakah bisa dapat gaji? apakah lancar dapat gajinya? Apakah aman akun tidak kena banned? Apakah YouTube tidak melakukan verifikasi kembali? Pertanyaan-pertanyaan semacam itu, teman-teman, ya, yang bisa kita jadikan sebagai pola pikir kita yang mengelola channel kecil, terlalu berambisi untuk mendapatkan monetisasi secara cepat dengan berbagai cara. Saran solusinya lebih baik mengasah dan menggali kekuatan yang ada pada diri kita sendiri. Jadi sekarang saatnya kita untuk berjuang Habis-habisan Berjuang totalitas Untuk meringankan perjuangan setelah monetisasi Kita lanjut ke sekam Sekam itu bahasa Indonesia nya tipuan Konten yang menawarkan pemberian uang tunai Skema cepat kaya Atau skema piramida Mengirimkan uang tanpa produk Yang jelas dalam struktur piramida Itu sekam metadata thumbnail menyesatkan menggunakan judul thumbnail atau deskripsi untuk menipu pengguna sehingga salah mengira isi konten ini pantangan sebagai kreator di YouTube ya teman-teman spam spam itu memberikan sesuatu bertubi-tubi ya, secara terus-menerus yang tidak diinginkan oleh penerima ketika kita menonton video teman kita sangat sebentar terus berulang-ulang itu juga Sadar secara tidak sadar, kita melakukan spam. Inilah pentingnya kita mengevaluasi dan memperbaiki kualitas video kita. Apa itu spam? Video memperoleh klik, penayangan, atau traffic di YouTube dengan menjanjikan kepada penonton bahwa mereka akan memperoleh uang dengan cepat. Karena empati channel ini kepada teman-teman pengelola channel kecil youtuber pemula, sehingga senantiasa berbagi proses tidak semata-mata untuk mengajari hal yang aneh-aneh. Mari, teman-teman, fokus pada proses, diawali mengurangi ketergantungan kepada orang lain, ditambah memahami tema konten video sendiri, yang pada akhirnya memberikan yang terbaik dengan ide-ide konten yang memuaskan untuk penonton. Selamat berkarya, sukses, sehat selalu.